syukur kita sama Tuhan yang menurunkan kita kehidupan. Sungguh tak dapat dibayang andai Allah mematikan kita tadi. Wallahu a'lam apa nasib kita malam pertama di alam kubur. Maka alhamdulillah kita masih lagi hidup dalam nikmat Islam dan tanda Allah sayang kepada kita, dimakbulkan doa kita seawal 1 Rajab yang lalu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Bukankah ramai yang mendoakan doa yang sama, namun di bulan Rajab mereka meninggal dunia? Inna lillahi wa inna ilaihi. Namun di bulan Sya'ban mereka meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah kita direzekikan bertemu Ramadan seawal maghrib 1 Ramadan yang lalu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sujud syukur kita di hadapan Allah, menitis air mata kita. Alhamdulillah, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Alhamdulillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Ramadan. Malam ini 21 Ramadan. Allahu Akbar. Subhanallah. Berbaki 9 hari lagi bakal meninggalkan kita Ramadan. Wallahu a'lam. 21 Ramadan tahun depan kita di mana? Wallahu a'lam. Namun apa yang kita harapkan, ya Allah, panjangkan umur kami, berkati umur kami, rezekikan kami istiqamah mengabdikan diri kepadamu, amin ya rabbal alamin. Jadi insyaallah sekitar 10 ke 15 menit seterusnya. Dia tak boleh lama. More pun sedang memanggil-manggil kita di belakang. Saya lama tak sampai sini. 3 tahun lebih kita tak berjumpa. Saya perlu perkenalkan diri. Pengalaman saya tak perkenalkan diri. Habis ceramah orang tanya saya, Ustaz di Indonesia sebelah mana? Aku bilang mati lah. Saya Azihal bin Bangsawan. Bangsawan tu nama bapa saya. Saya ni anak bangsawan lah. Kemudian saya asal Lahad Datuk. Tapi ibu ayah jangan risau, saya tak bawa senapang senjata pula. Saya bukan pengganas. Saya lahir di sana, saya membesar di sana. Ringkas cerita tentang saya sedikit sebanyak supaya kita lebih mengenali. Saya pernah bermastautin di Selangor 16 tahun. 16 tahun saya duduk di Bandar Seri Putra. Pekerjaan terakhir saya pensyarah di KUIS, College University Islam Antarabangsa Selangor, KUIS. 2015, 2016 saya pulang ke Sabah menjadi pendakwa bebas penuh masa sampailah hari ini. Jadi yang duduk di hadapan ibu ayah sekalian, abang kakak sekalian, hanyalah seorang anak muda yang memilih untuk mewakafkan kehidupannya demi Islam di negeri Sabah. Jadi perkongsian pada malam ini tidak berniat untuk mengajar, tidak berniat untuk mengajar, tetapi ia lebih kepada untuk kita muhasabah. Bukankah muhasabah itu bukan hanya untuk orang Sabah saja? Orang Selangor pun layak untuk bermuhasabah. Jadi kita mau bicara tentang apa? Kita mau bicara tentang istiqomah. Istiqomah ini bukan perintah Menteri Besar Selangor.
bukan arahan ketua menteri Sabah, bukan bosku, tetapi ia adalah perintah Allah Subhanahu wa taala yang Allah nyatakan dalam surah Hud ayat 112. Ayat ini merujuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun dalam disiplin ilmu tafsir Al-Quran, setiap ayat yang merujuk kepada baginda sallallahu alaihi wasallam sekaligus untuk kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastaqim kama umirta, dan beristiqomahlah kamu sebagaimana yang diperintahkan kepadamu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastaqim, maka beristiqomahlah kita sebagaimana yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Apa peri penting istiqomah dalam kehidupan? Yang pertama, supaya kita konsisten mengakhiratkan dunia ini, bukan menduniakan akhirat. Bukankah terkadang kita sendiri, sanak saudara, ahli keluarga kita di luar sana sudah cenderung jiwanya kepada dunia berbanding akhirat. Lisan yang tidak basah dengan tasbih subhanallah, lisan yang tidak basah dengan tahmid alhamdulillah, lisan yang tidak basah dengan takbir Allahu Akbar, lidah yang tidak basah dengan tahlil la ilaha illallah, lidah yang tidak basah dengan istighfar astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Kelebihan istiqamah yang bisa kita sebutkan yang kedua, membuatkan kita sentiasa kenal diri kita. Man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Ibu-ibu, ini bukan khutbah Jumaat. Orang Sabah ni kalau ceramah memang begini, macam nak berperang. Man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Ini ulama-ulama sufi, para wali-wali Allah, ulama-ulama yang mendalami ilmu tasawuf. Mereka berpegang dengan kata-kata ini. Man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka sesungguhnya dia telah mengenal Tuhannya. Maka kita risau hari demi hari sepanjang Ramadan, sehinggalah malam ke-21 kita tidak kenal diri kita, kita lupa siapa kita, kita tidak sedar bahawa kita menumpang di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Makan minum yang Allah berikan tidak terhitung. Pasangan hidup anak-anak yang Allah titipkan tidak terbilang. Bahkan segala nikmat yang sedang kita kecapi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, tidak terkira. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Istiqamah juga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, membuatkan kita sentiasa merindui, mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malu bagi kita. Boleh saya cakap sabar sikit Pak? Boleh ya? Betul. Malu kita sama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan Nabi kita itu sangat mulia, maksum. Nabi kita ini penghulu ketua 124.000 Nabi, 313 Rasul, yang diampunkan dosanya yang lalu dan yang akan datang. Ahsan wa akram wa a'zam wa athhar khuluqin wa khalqin, sesuci-suci, seagung-agung, semulia-mulia, sebaik-baik kejadian dan peribadi. Namun tahukah kita,
apa yang baginda sallallahu alaihi wasallam lakukan dalam kehidupan, apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakukan sepanjang Ramadan, apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan di 10 akhir Ramadan. Antaranya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ajarkan aku," ataupun "Ya Rasulullah, apakah ada amalan yang paling terbaik di 10 akhir Ramadan?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan istri baginda yang mulia Sayyidatina, ataupun orang Melayu sebut Siti Aisyah, dengan doa, "Allahumma innaka, ya Allah, sesungguhnya engkau afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Allah, sesungguhnya engkau Maha Pengampun dan engkau sentiasa suka memberi ampun. Tuhibbul afwa, engkau ya Allah suka memberi ampun. Fa'fu anni, maka ampunkan daku. Fa'fu anna, maka ampunkan kami. Ghafur, Maha Pengampun. Afuun, Maha Pengampun. Mal farqu bainahuma? Apa beda di antara ghafur dengan afuun? Innaka afuun, maka sesungguhnya engkau ya Allah yang Maha Pengampun. Afuun bermaksud Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan semua dosa-dosa kita, dari sekecil-kecil dosa sehingga sebesar-besar dosa. Subhanallah. Kenapa ini Tuhan letak Lailatul Qadar di ujung, bukan pada satu Ramadan? Kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala takdirkan Lailatul Qadar itu di hujung? Hikmahnya, guru-guru kita mengajarkan bahwa hidup ini tergantung pada pengakhiran hidup. Begitu juga lah Ramadan ini tergantung kepada penghujung Ramadan. Sebelum kita kepada kesimpulan, sekali lagi kita merapak setinggi syukur kepada Allah, karena sehingga malam 21 kita masih lagi bersemangat untuk mengabdikan diri kepadanya. Kita masih lagi dalam radar Ramadan, kita masih lagi dalam radar Lailatul Qadar. Potensi untuk mendapat Lailatul Qadar dikala ada di kalangan kita yang bukan sahaja dirinya hilang daripada masjid dan surau, bahkan selipar-seliparnya sekali sudah hilang daripada surau. Kita sebut kita, tidak merujuk mana-mana pihak. Kita menggunakan kata ganti nama kita. Maka sebagai kesimpulan untuk bagaimana kita istiqamah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama, teruskan berdoa. Teruskan berdoa. Antara doa yang selalu kita panjatkan ibu ya sepanjang Ramadan, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, ya Allah, kurniakan kami ridhamu dan syurgamu, wa na'udzu bika min sakhatika wan nar, jauhi kami daripada murka dan neraka. Kita berdoa dan berharap kita, istri kita, anak-anak kita, ibu ayah kita, ibu ayah mertua kita, ipar tuai kita, adik-beradik kita, semua kita masuk ke dalam surga. Kita tidak tega dan kita tidak sanggup melihat anak-anak kita menjadi bahan api neraka. Waquduhan nas wal hijar, bahan api neraka itu adalah manusia-manusia dan batu-batuan. Jadi kita bersyukur kepada Allah di bulan Ramadan sehingga 21 Ramadan Allah rezekikan kita kecenderungan untuk terus tunduk, menyerah diri, menghina diri di hadapannya. Doa dan terus berdoa. Andai perlu berdoa dengan titisan air mata,
lakukanlah. Andai berdoa sehingga kita ini menghina, sebenar-benar hina di hadapan Allah, lakukanlah. Imanan wahtisaba, dengan iman dan harap sepenuhnya kepada Allah, membuatkan dosa-dosa kita terampun. Malu kita dengan Nabi sekali lagi. Dalam peristiwa perang Badar yang berlaku pada 17 Ramadan, selain daripada nuzul Al-Quran 17 Ramadan, sinonim dengan peperangan Badar. Tahukah kita pada malam sebelum tercetus peperangan Badar itu, Nabi mengajarkan kita kebergantungan sepenuhnya kepada Allah. Berdoa dengan sebenar-benar doa kepada Allah. Bukankah di malam itu Rasulullah SAW sampai ke tengah malam, sampai ke subuh hari, bermunajat kepada Allah untuk Allah kurniakan pertolongannya. Sehingga kan para sahabat seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu merasa risau terhadap Nabi SAW sambil berkata, "Ya Rasulullah, marilah berehat, karena esok kita akan berperang, karena esok engkau memimpin peperangan." Nabi berumur 54 tahun memimpin peperangan Badar. Hari ini kita umur 54 tahun. Mudah-mudahan semangat Nabi mengalir dalam darah daging kita. Amin ya rabbal alamin. Nabi berdoa. Nabi bilang, "Wahai sahabatku, tidak mengapa, silakan kamu berehat, izinkan aku terus bermunajat kepada Allah." Nabi berdoa, "Ya Allah, turunkan pertolongan-Mu kepada kami, kurniakan kami kemenangan. Andai Engkau tidak turunkan pertolongan-Mu, ya Allah, nescaya tidak ada lagi yang menyembah-Mu selepas ini." Allah. Nabi berdoa. Bila kita melihat perkara ini dengan mata hati kita, membuatkan kita itu malu, rindu, dan semakin cinta kepada Nabi SAW. Kenapa kita bersemangat seperti saat ini, Bang? Kenapa kita bersemangat? Sebab ajaran Nabi SAW. Ibu-ibu, kakak-kakak, kenapa bersemangat? Sebab punya ilmu tentang hal kekeluargaan Nabi SAW. Sebab itu perkara pertama, berdoa. Termasuk doakan anak-anak kita. Saya sampai tadi 3 tahun lebih saya tak sampai sini. Pandemik 2 tahun. Saya sampai tadi, saya tengok suasana malam pertama Ramadan sampai belakang. Subhanallah. Subhanallah. Tempat lain, Bang, tinggal imam bila di zikir masjid. Bukan sini, di Sabah. Tapi Ustaz, malam ni, subhanallah. Petanda apa? Petanda Allah Subhanahu wa ta'ala menyayangi kita semua di sini. Saya ingat 2012 pertama kali saya sampai sini. Bukan suasananya seperti ini. Saya ingat itu pertama kali. Kesungguhan kita bersama mengutamakan rumah Allah berbanding rumah kita. Allah zahirkan kasih sayangnya sampai malam ke-21. Jadi teruskan berdoa. Mudah-mudahan anak-anak kita yang ada di sekitar kita semuanya soleh dan soleha. Kita juga soleh dan soleha buat ibu bapak kita. Yang kedua, bagaimana kita untuk mendapat istiqomah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala alihi wasallam. Tingkatkan ibadah kita. Mana ibadah yang kita konsisten terus beramal walaupun sekecil-kecil ibadah. Mana ibadah yang kurang terus bertambah. Saya ibu ayah sekalian,
lepas saya berhenti pensyarah di kuis, Allah pilih saya di negeri Sabah. Selain pendakwa bebas penuh masa, Allah pilih saya. Andai Allah tak pilih, saya takkan buat benda ni. Alhamdulillah Allah pilih sampai hari ini. Saya mengasas 2 buah institusi percuma wakaf. Yang pertama, Sekolah Menengah Integrasi Tahfiz Darwasana. Yang ni ada tingkatan 1 sampai 5, ada SPM, ada akademik, ada agama, ada tahfiz. Pelajar semua 75 orang. Semua majoriti asnaf fakir miskin, anak-anak yatim. Jadi kalau mereka nak sekolah di sekolah swasta, tahfiz swasta, mereka tak boleh bayar. Maka kita buka sekolah ini, mereka dapat belajar. Duduk asrama semua percuma. Dan satu lagi mahat tahfiz darwasana. Jadi saya nak cerita apa, tingkatkan ibadah. Saya malu dengan anak-anak ini. Kerana apa? Mereka yang seramai hampir 100 orang itu, malam ini sahaja mereka telah khatam Al-Quran sepanjang Ramadan sebanyak 42 kali khatam Al-Quran. Bermaksud apa? 60 orang anak-anak yang terbaik dikumpulkan menjadi 2 kumpulan, 30 orang, 30 orang, yang akhirnya setiap hari anak-anak ini akan khatam 2 kali. Dan sepanjang Ramadan, insya-Allah mereka ini paling kurang sekali khatam Al-Quran. Sebab apa? Giliran Ramadan pertama dia juzuk 1, besok juzuk 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi mari kita bersemangat. Kalau kita tak bersemangat, saya suka cadangkan begini. Kalau kita ada lemah semangat, pesan juga anak-anak kita. Kalau kita rasa lemah semangat, ambil kunci motosikal, ambil kunci kereta, start motor, start kereta ibu-ibu, cari tanah perkuburan terdekat. Sebab benda tu saya buat, duduk dekat situ. Tapi jangan pergi tengah malam, itu bikin takut. Ustaz pun takut juga. Gerak. Dengan kita melihat bila Israel datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil. Lepas dah sampai tanah perkuburan, nak ke mana? Terpulang, nak datang ke sini pun boleh. Sampaikan kuliah pengalamanku di tanah perkuburan sebentar tadi. Carilah nak Sri Budaya, tak nak Sri Budaya. Saya pesan khusus diri saya yang fakir, carilah apa juga jalan untuk kita terus istiqamah sepanjang Ramadan. Dan yang terakhir, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Sebarkan kasih sayang, sebarkan kasih sayang. Yang ada ibu bapa, hubungi ibu bapa kita, kirimkan duit kepada mereka dan tanyakan kabar kepada mereka. Anak-anak hari ini kadang-kadang terlepas pandang. Dia akrab dengan kawan-kawannya, dia tak akrab dengan ibu bapanya. Tak payah cerita anak-anak lah, kita sendiri kadang kita lebih suka tanya khabar kawan-kawan kita berbanding ibu bapa kita. Pusara ibu bapa kita yang mungkin jauh dengan kita, kirimkan Al-Fatihah. Niatkan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Kita berada di 10 akhir Ramadan. Bayangkan andai kebetulan amalan itu berlaku pada malam Lailatul Qadar, subhanallah, berlipat kali ganda ganjaran di sisi Allah. Tapi jangan pula kita salah faham. Kita buat kajian, tahun ni malam Al-Qadar 27 Ramadan. Jadi malam 21, malam selain 27 tak bersungguh-sungguh. Itu orang Sabah bilang bikin panas itu, tuan-tuan. Taklah, maksudnya apa? Carilah kasih sayang, sebarkan kasih sayang. Kita pulang jumpa pasangan hidup kita. Tadi saya khutbah dan tazkirah Masjid Cahaya Iman Bandar Country House. Jujur saya kongsikan, habis salat Jumat, saya keluar saja di pintu gerbang, ada anak muda. Saya ingat umurnya dalam 30-an. Cerita tentang kekeluargaan, kasih sayang.
Dia jumpa saya, dia bilang, dia menangis. Dia bilang, Ustaz doakan saya dengan istri saya. Kenapa? Istri saya menuntut perceraian dengan saya, tapi saya sayang dia. Kemudian saya tanya, boleh saya tahu sebab apa? Sebab apa dia? Sebab ibu saya. Tapi saya tak nak cerita tentang itulah. Tapi saya nak cerita dengan dia, Ustaz, ada nasihat untuk saya. Saya bilang, saya bilang 1, 2, 3. Saya kata, orang sahabat saya bilang sama dia, yang pertama, banyakkan berdoa. Yang kedua, pulang lepas Jumaat ni santuni istri. Tapi Ustaz, istri saya tak mau bercakap sudah dengan saya. Istri kamu di mana? Ada di rumah. Nah, bujurlah dia di rumah. Maksudnya apa? Dia masih sayang kau. Aku bilang sama dia, dia begini, kau. Yang ketiga, dia puasa tak? Puasa Ustaz, sahur sama-sama tapi tak bercakap. Saya bilang sama dia, nanti buka puasa beli makanan kegemaran dia, hidangkan dengan dia. Dan sebelum berbuka puasa tu, baca doa sungguh-sungguh daripada hati. Ya Allah, kekalkan hubungan suami istri antara kami sampai nafas terakhir, sampai ke syurga. Ada lagi Ustaz, saya bilang, mohon doa dengan guru-guru alim ulama dan juga ibu ayah. Jadi kita pulangi jumpa pasangan hidup kita, santuni mereka. Saya sendiri pun, istri saya mengandung 7 bulan, anak yang ketiga. Jadi saya pikir, Wallahu a'lam, antara kita siapa pergi dahulu. Wallahu a'lam nasib anak kita. Seminit di ujung, 11 bulan kita kenal diri kita. Nah, bulan Ramadan. Nah, 10 akhir Ramadan. Nah, berbaki 9 hari lagi Ramadan. Kalau bukan sekarang, mana lagi? Renung satu persatu wajah anak kita. Pegang dahi mereka, sentuh kepala mereka, bicara, melihat mata mereka, bicara hati ke hati mereka. Doakan anak-anak inilah yang soleh dan solehat. Anak-anak inilah yang jaga kita sampai usia tua kita. Jangan anak-anak kita antar kita ke rumah warga tua. Saya pendakwah bebas, banyak rumah warga tua saya pergi. Cerita yang sama, anak-anak tak sanggup jaga ibu bapa. Cerita yang sama. Jadi kita hari ini mungkin sehat, satu hari nanti kita akan tua. Karena hakikat hidup begitu. Daripada setitis air yang suci, segumpal darah, segumpal daging, diselimuti tulang belulang, ditutupi daging semula, tempur tertentu, lahir di atas muka bumi, fasa bayi, kanak-kanak, remaja, belia, dewasa, orang tua. Ujungnya 2. Kalau panjang umur, nyanyum. Dan kalau Allah tiba masa saat kematian, Allah matikan kita. Jadi mudah-mudahan terus bersemangat di penghujung Ramadan, dan mudah-mudahan kita ditemukan dengan Lailatul Qadar. Saya nak tutup pertemuan kita dengan surah Fussilat ayat yang ke-30. Allah perintahkan tentang istiqamah. Allah cerita kelebihan istiqamah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah. Kita yang mengistiharkan, yang menyatakan Allah Tuhan kita, tsumma istaqamu, kemudian kita beristiqamah. Kemudian kita terus bersemangat, ibu-ibu sekalian, bersemangat menjadi istri yang solehah, bersemangat jadi suami yang soleh, bersemangat jadi ibu yang misali, bersemangat jadi ayah yang misali. Semua kita bersemangat menjadi anak yang soleh dan solehah buat ibu ayah kita. Tsumastaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikat, turun seluruh malaikat mendoakan kita. Allah takhafu, yang pertama kita tidak akan takut melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, asbab istiqomahnya kita, wala tahzanu, kita tidak akan bersedih hati karena kita meyakini Allah sentiasa ada buat kita. Allah sentiasa memayungi kehidupan kita. Yang ketiga, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun,
bergembiralah dengan syurga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala buat kita semua. Jadi saya kira cukup sekadar itu. Mudah-mudahan menjadi motivasi, membakar semangat kepada kita semua. Dan saya sepanjang Ramadan berada di Selangor. Selain daripada kuliah, kita mengajak tuan-tuan untuk bersama dalam perjuangan kita di Sabah. Dia bukan mudah nak berjuang wakaf di Sabah, bukan mudah nak membela anak-anak asnaf fakir miskin. Tapi kalau bukan kita, siapa lagi? Ustaz-ustaz di Selangor, di Semenanjung, nak buka tahfiz, nak buka sekolah, tak perlu terbang naik belon pula, tak perlu terbang naik kapal terbang ke negeri Sabah. Berbeda dengan kami di Sabah, nak buka tahfiz perlu merentas Laut Cina Selatan ke Semenanjung, ke Selangor, untuk mengajak bersama-sama. Paling utama, doakan kami istiqomah sampai nafas terakhir. Itu yang utama. Yang kita pusing seluruh Malaysia ni, termasuk Sarawak, kita mohon doa. Bayangkan kalau jutaan orang mendoakan perjuangan ini, kita yakin kita mampu melakukannya. Dan yang kedua, ibu ayah sekalian, kita nak tawarkan siapa nak menajak berbuka puasa. Kita lalukan. Saya 29 hari bulan ni, saya pulang petang, malam kita raikan 2 orang anak tahfiz kita. Tahfiz Al-Hafiz yang ke-7, Al-Hafiz yang ke-8, tahfiz kita. Umur 15 tahun. Yang satu orang Fakrul Rozi, asal Pundasar, ayahnya tukang tanam sayur dekat Pundasar. Yang kedua Azizul, 15 tahun juga, 30 juzuk Al-Quran. Ayahnya tukang jual air kelapa dekat tepi jalan Sandakan tu. Ayahnya demi Allah tukang jual air kelapa, ibunya suri rumah. Jadi alhamdulillah, inilah perjuangan kita. Dan ada lagi satu cerita, umur 16 tahun tak tahu membaca menulis mengira, anak yatim piatu, masuk ke tempat kita, dah boleh membaca mengira menulis dan nak hafal 20 juzuk Al-Quran. 4 tahun belajar tempat kita. Jadi saya nak buka tabung di belakang sana. Siapa nak tajak berbuka puasa, silakan. Ada pelayas juga di belakang sana. Saya tuan-tuan ambillah pelayas ni. Walaupun dia selai kertas, tetapi menceritakan perjuangan kita di negeri Sabah. Walaupun tuan-tuan tak pernah datang ke Sabah, mudah-mudahan kertas ni menjadi saksi kita pernah terdetik nak bantu agama Islam di Sabah, dan kita pernah mendoakan perjuangan Islam di negeri Sabah. Saya kira cukup sekadar itu. Mohon maaf terlebih masa. Yang baik datang daripada Allah, yang kurang baik kelemahan diri saya sendiri. Sekali lagi, jangan lupa ambil flyers ni. Ada nombor telefon saya, ada nama sekolah, ada nama tahfiz. Tuan-tuan boleh buka Facebook terus, tengok aktiviti sepanjang Ramadan ini. Aku lupa hadza wa astaghfirullahaladzim wa lakum. Terima kasih kepada pengurusi Surau An-Nur, kepala pengurusi seluruh ahli jawatan kuasa. Kita doakan juga sahabat kita Ustaz Kamarul yang ada urusan makciknya meninggal dunia tadi, selamat sampai ke kediaman kita semua. Amin rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.